Mas, 1 tambah 1 berapa? 2. Kalau 2 tambah 2? 4 dong. Gampang ya? Iyalah. Kalau ibu kota Indonesia? Jakarta apaan sih? Ya nanya aja, ngetes pengetahuan. Kalau tanggal pernikahan kita? Untung setiap malam aku hafalkan, jadi tidak mungkin lupa. 2 September 2018. Loh, kok bisa? Kan harusnya kamu nggak bisa, terus aku marah.